przyjdzie. A jak nie? Przyjdzie. A dobry będzie. Uspokój się. Właź do wody. A ja bym chciała mieć dobrego chłopaka. Cześć, Ed. Parłeś? Nie. Aha, tylko ostrożnie. Rób często postoje. Dobra. Jakiś dziwny masz głos. No bo tutaj coś przerywa. Wrócił nasz samochód z warsztatu? Nie, nie. Słuchaj, Ed, nie mogę znaleźć kart. Nie zostawiłeś żadnej. Jest gotówka w biurku. No dobra, dobra. Ostrożnie. Buźka, pa. No, chyba oboje mieliśmy szczęście. Halo. Halo, tu nie ma zasięgu. Halo, Ed. Halo. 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 Dawaj to. No co ty? Dawaj to, ej! Dzień dobry. Przepraszam za psa, on zawsze nosi mi zakupy. Ma pan rezerwację? To taki żart. Uwielbiam to pytanie. Zresztą tak wszystko jest wolne. Tak, mam rezerwację. Pan Lipa? Tak. Jeszcze raz bardzo przepraszam za psa. Pokój jest gotowy. W pokoju jest telefon. Nie. A tu? Oczywiście. No to mogę zadzwonić? No, oczywiście, ale nie ma prądu. Od rana. To proszę mnie zawiadomić, kiedy będzie można zadzwonić, dobrze? Oczywiście, panie pośle. Panie pośle? Tak. Polecam kąpiel w rzece. No tam woda będzie cieplejsza niż ta z rur. Cześć, Edmundzie. Co tam słychać u żony? Cudownie. A jak zdrowie? A dziękuję. Coraz lepiej. Zadziwiające, że w twojej sytuacji nie odechciało ci się polowań. A jak tam twoje płucko? Świetnie, świetnie. No popatrz, że też chcecie się jeszcze zajmować polityką? Gdzie Buźka? Nie wiem, panie Piotrze. Pamiętasz moją córkę, Bogusię? Pewnie. Wypiękniała. A. Powiedz mi, dlaczego mnie tu ściągnąłeś, co? Chcę ci pomóc. Ty? Tak. W kampanii.
wierzę, ludzie tak łatwo się nie zmieniają. No właśnie. Wiesz co? Przyjdź do mnie wieczorem na kolację. Panie wózek. Szlak mnie trafi z tym strzelaniem. Mogę popatrzeć? Jak ty chcesz chłopa znaleźć, jak tutaj cały dzień siedzisz? A co? Mam po wsi ganiać? Z winem? Ojciec cię szuka. No, wypływaj. Co dzisiaj na obiad? Niespodzianka. Fajnie, że cieplejsza niż ta z rur. Czy nie ma pan jakiejś tabletyki przeciwbólowe? Tylko nie ibuprofen, bo mi szkodzi na serce. Gotowe? Proszę się napić. Orzeźwi pana. Powiem ojcu, że pan wstał. Ale mi się w głowie pierdoli. Kto to był? A, sąsiad. Policja już się nim zajęła. Masz coś od bólu głowy? Ja mam wszystko na ból głowy. Czy teraz mi potrzebna afera z trupem? Wiesz, no, może nie być afery. Że co? Cała społeczność na tym zyska. Poważny deweloper. Rozumiesz? Pieniądze, prestiż. Ale tu już odmowa wydania koncesji pod budowę. Przepuść to przez tę swoją komisję. Papiery przygotowałem. Tylko się podpisz. Zapomnisz o Topielcu. Kilka powiatów na ciebie zagłosuje. Ból głowy minie. Pieprzona świnia. Jak? Pomogły ziółka? Tak. Dziękuję. Bardzo... Paskudztwo.
Dobrze zrobią w twoim stanie. W jakim stanie? Słyszałam. Ojciec mówił, że lekarze mówią, że dają ci 50%. No o co chodzi z tą świnią? Taka miejscowa bajka. Trzeba ją pocałować, to będzie za tobą chodzić i ustrzeże nawet od śmierci. A twój ojciec ją... To działa? Nie wiem. Musisz się przekonać. Dobranoc. Jaka jest cena? Całus w ryjek. No pocałuj ją, pocałuj. I tak zostań. Dobry wieczór. No, dobry wieczór. A rezerwację pan ma? Proszę, niech pan siada. Przepraszam, pytał ktoś może o mnie? Nie. A powinien. Policja może była nad rzeką? Nie widziałam. Stało się coś? Nie, nic. Stało się coś. Wie pani co, ja pójdę. Ładnie tu u pani. Niech się pan wyśpi. Tak. Dzień dobry. Dzień dobry. Przepraszam. Mieszaj. Tak? A co pani tak tam piszą? A taki chlebek. Może coś do picia? Nie, dziękuję. Ja mam taką prośbę, bo w hotelu nie ma prądu i pomyślałem sobie, że może... Czy można tu się wykąpać? Oczywiście. No idź, przygotuj kąpiel. A pani długo tu pracuje? Oj, będzie. Stąd pani jest? Dom tu miałam. Wójt go wykupił i zburzył, tak jak większość na tej ulicy. To cała ulica jest jego? No prawie. Jeden tylko nie sprzedał, ten, co go pan w rzece znalazł. Idziesz? Proszę. Ręcznik, przyniosłam ręcznik. Tak? Cześć. A gdzie ty jesteś? Od 2 dni nie mogę się do ciebie dodzwonić. Musiałem na drogę wyjść, bo tu nie ma zasięgu. Mówiłam ci, żebyś tam nie jechał. A z tymi pieniędzmi, przepraszam, czy to był żart? O co ci chodzi, co? O te parę groszy, które zostawiłeś mi w biurku.
Skończyły się, kochanie. Zrób jakiś przelew. Tu nie ma żadnego banku. No to podjedź gdzieś do cholery. Boże, zrób coś. Halo? Halo? Halo, Ed? Moje słońce. Idź zobacz, co z naszym gościem. Bądź dla niego miła. Wszystko w porządku? Tak. Nawet mi się tak lekko oddycha. To ta świnia? No. A tobie co jest? Ojciec mi przysłał. Chciał się upewnić, że podpiszesz. No, skoro się przysłał. Chciałam. Powiedz ojcu, że to jest prezent. No mówię przecież, że chciałam. No. Co to jest? Kłódka. Co? Przepraszam. Ale jaka kłódka? Co ty mówisz? A gdzie klucz? Ojciec schował. No to co robimy? Gosposi, możemy zaufać. Trochę pierza. Wymości się i będzie cisza i spokój. Juri. Buźka, co ty wyprawiasz?
Dasz wiarę?